Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Nah, ketua kelompok tani lah tibo sadonyo. Ketua kelompok tani sado nan di Batusangka, Sijunjuang, lah tibo sado, ya. Sabab pangajian ko dimotori oleh kelompok geng motor Islam. Jadi, geng motor tu indak kito ambiak negatif, sisi negatif sajo. Ruponyo ado lo geng motor ko yang positifnyo, Bapak Ibu. Madoan pangajiannyo bantuak ko. Sekalipun ndak bi tibo sorang juo, nyo madoan ajo. Nan samo-samo kito hormati, Bapak Gubernur Sumatera Barat, Bupati Solok Selatan, Bupati Pasaman, kemudian jamaah masajik, musala, langgar, surau nan ado di Minangkabau kasadonyo, gadang ndak diimbau gala, ketek ndak disabuik namo, tamasuak bengkel di Lintau, tamasuak Wanicau, tamasuak kapado Pak Zulfahmi di Steba, musala, ya. Kemudian seluruh pimpinan pondok pesantren, tamasuak Pesantren Al-Makmur Tungkar. Kemudian seluruh pimpinan MTI, MTI nan ado di Sumatera Barat. Dan juo seluruh perantau Minang di ma sajo barado. Lah, di ma sajo. Lai ka pai marantau ka Lai Rimbo Godang. Lai pai marantau nyo ka tangah lauik. Lai pai marantau ka dalam somak. Lai ka pai marantau ka kandang kabau sagalo macam. Kasadonyo kito hormati. Kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, Bapak Ibu nan berhormati. Baiak seluruh penonton YouTube, ya, surau YouTube, maupun surau Manggi, surau lua, surau kayu, kasado, surau tuo, kasadonyo dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Puji syukur kito kepada Allah Subhanahu wa Taala, sampai kini lai tu mamangok juo bau. Sampai kini tu malai duik juo bau. Sampai kini tu malai malangkah juo kaki juo bau. Sampai kini tu malai bisa juo makan bau. Kok ndak makan, awak lai lantok juo, Pak, pai mangok indak tu mati tu. Lai ilang nikmat. Nikmat a nan ilang? Nikmat iduik. Apo nikmat iduik? Bahaso Arabnyo adolah, ayo iduik, hayah. Hayat, iduik namonyo. Sia yang maiduik no, sia yang maagiah angok, sia yang maagiah ruh, sampai ka cacak siku, sampai ka samuik siku, sampai ka bakteri siku, apo lai awak, wah, sia nan maagiah kasadonyo? Allah Subhanahu wa Taala. Lai ado nan pandai mambuek angok? No. The fourth thing is prof, the thing is pen about the days being stuff. Alun ado profesor doktor ilmu nan di dunia ko nan pandai mambuek angok lai, ah. Mambuek nyawa. Mako, ucapkanlah, "Alhamdulillahi rabbil a-," mambaco jo borek lo lidah ni. Lai ndak kan borek lidah? Barek-barek barzikir, barek-barek mambaco hamdalah, barek-barek mangaji, barek-barek pai ka masajik, barek-barek pai ka surau, barek-barek mahadiri majlis taklim. Batanyo iman. Namonyo baibadah, bazikir, salawat, sagalo macam sia? Allah Subhanahu wa Taala. Lai ko beriman kito kepada Allah Subhanahu wa Taala? Iko nan ka saketek, iko nan kaji, ya. Lai picayo kito kapado nan manurunkan ibadah? Lai picayo kito kapado zat nan mambuek alam ko? Lai picayo kapado nan mambuek cacak ko? Lai picayo kapado nan mambuek kambiang? Nyo kambiang. Tapi di kabau, ai, ai, nyo kabau. Tibo di jawi, oh, nyo jawi. Lai picayo kapado itu? Nan mambuek batang jaguang, lobak, Batang karambia pakai. Kok indak doh, iyo basilenga je lah awak. Kan rumah awak duduak ciboi tiap hari ka makan cai. Kan rumah, sado kan duduak rumah, sumbayang idak, kalau apo kancang dek dah. Dak baitu deh. Kalau lai ado iman dan Islam dalam diri ko, Bapak Ibu yang hormati, dipertahankan itu tu. Itulah itu, itulah inyo tu. Sampai bilo kito pertahankan iman dan Islam dalam diri kito ko, Bapak Ibu yang hormati, sampai angok abih di ateh dunia. Dan itu diperintahkan dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala, diagiah tahu ka awak Al-Quran dan hadis masih ado juo sampai kini, Bapak. Tapi masalah kini lai namuak mambaco Quran, lai namuak baraja, lai namuak manuntuik ilmu, lai namuak nak pandai. Kan itu masalah kini. Lai ndak basilenga awak. Katiko urang mangaji di surau, lai datang awak. Katiko urang Yasin, lai tibo awak. Kan itu jadi masalah kini, tamasuak ambo. Nah. Hayya 'alas shalah. Kecek urang surau. Lai ndak bunyi kapoca bunyi di mino di meja tadi. Lai ndak tabukak jo salawek kuniang, suwek kuniang ni. Main koa ni. Kan itu jadi masalah kini. Jadi, Bapak Ibu nan ambo hormati, kan ambo kan mangecek je nan pandai tu. Kan mangecek pandai, tapi itu paralu ambo sampaikan. Untuak saluruh lai urang kasadonyo, Bapak Ibu nan ambo hormati. Lai urang. Jan lupo awak, Bapak Ibu-ibu, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu nan kaji nan saketek tu nyo. Silakanlah ka kantua. Silakanlah pai mananam jaguang. Kok silakanlah awak PNS. Silakanlah awak batobik ikan. Silakanlah awak baladang bawang. Silakanlah awak pai ka pasa, bajaga di pasa. Tapi jan lupo mangabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nan saketek tu nyo. Awak di lapau, di kantua, di lapang, samo di lapang sepak bola, di masajik, tibo di masajik lah kan samo jo awak sado ni. Menghambakan diri kepada Allah, berlutut di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mau presiden, mau gubernur, Pak RW, Pak Wali Nagari, urang biaso, urang kayo, urang bansaik, urang miskin, urang kuruih, urang gapuak, bukak sapatu masuak masajik. Bukak tarompa masuak surau. Sujuik kasadonyo di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, itu nah. Di Padang Arafah naiak haji urang kini ko, Pak-pak, Ibu-ibu, nah, gambaran itu tu bisuak yang ko bakumpua kito di Padang Mahsyar bisuak tu. Ha, tu contoh di Padang Arafah kini dia. Urang naiak haji kini ko, kito doakan saudara kito, dunsanak kito nan pai ka Mekah, pado kesempatan kini, mabrur haji, ndak. Kito doakan, mabrur ndak tu. Itu gambaran bahwa bakumpuanyo kito di Padang Mahsyar bisuak. Padang Arafah bapo banyak urang. Manyamuik urang di situ tu. Tu baru saketek baru di dunia. Bisuak di Padang Mahsyar mulai sajak Nabi Adam sampai bisuak ari kiamat tibo, bakumpua kito sasado, tukang slot, situ sado. Tukang bampok, sato lo bakumpua situ sado. Alai. Tukang pencak silek, tukang tipu, tukang maliang, tukang ceramah, tukang dakwah, ustad, tukang jojolo tembak, sado bakumpua sado di Padang Mahsyar tu bisuak tu. Nah, manga bakumpua kito sado itu, itulah janji Allah Subhanahu wa Taala mempertanggungjawabkan apo nan kito perbuek di dunia. A guno diagiah tahu sajak kini maso kito ka bakumpua kito sado bisuak, Pak-pak, Ibu nan ambo hormati. A guno diagiah tahu kini, untuak kok lai ka basiap-siap awak. Kok ndak juo sumbayang, kok lai ka sumbayang awak suruah siko lai. Kok biaso awak bampok, kok lai ka baranti bampok lai. Biaso kancang bagunjiang, kok lai ka baranti bagunjiang lai. Kan itu guno diagiah tahu kini. Baa ndak di alam kubua jo diagiah tahu bisuak solat lah, puaso lah, bazakat lah, baibadah. Ko di ateh dunia lah diagiah tahu ka awak. Baso nan awak ndak akan bisa untuak malawan setan sorang awak jo. Nan manoga-nogaan awak basalawat, manoga-nogaan awak bazikir, manoga-nogaan awak datang ka masajik, manoga-nogaan malarang awak haji, umrah, sabagai setan. Nah. Lai talok dek awak malawan setan sorang? Indak. Ndak talok dek awak. Mako diturunkan Al-Quran, diturunkan ulama, diturunkan nabi dan rasul, kasadonyo diagiah awak aka. Nah. Diagiah akal pikiran untuak mambedakan nan baiak nan buruak. Indak iyo tolok malawan setan, tu angkek tangan lah. Nah, angkek tangan. Bapak Ibu nan bahormati, mudah-mudahan kito istiqamah. Itu yang namonyo tausiah, yang akan mamasukkan tausiah ka dalam diri awak tu adalah Allah Subhanahu wa Taala. Inok manuangkanlah, muhasabailah diri, tamasuak ambo. Muhasabailah diri. Mudah-mudahan kito istiqamah mangabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi siapo pun awak, apo pun profesi awak, manga pun koyo awak, jan lupo mangabdikan diri kepada Allah. Kok kodokan urang abang ni, ayo datanglah ka musajik nak. Jan borek kaki di ka musola. Jan borek kaki di manghadiri pangajian. Jadi pasan ambo kapado diri ambo tarutamo dan kapado anak-anak mudo nan suko jo main slot. Abih ari dek main HP, pagi HP, siang HP, malam HP, tangah malam HP. Nan geng motor, nan gilo bonda-bonda, ali mudiak kan. Talantak, pocah paluri. Bapo mati awak betul tu. Nah. Bikinlah geng motor, gong motor sunnah. Geng motor Islami. Pangajian geng motor, nah, kan rancak. Ndak geng motor marampok, itu lah rancak. Geng motor mausak, geng motor mambunuah urang, maambek-ambek urang tangah jalan, tangah malam, mati urang, putuih tangan urang dek ini. Tu geng motor batua itu, tu ndak rancak. Bueklah geng motor, organisasi geng motor, perkumpulan muda-mudi yang Islami. Nah, buliah geng motor buek pangajian. Kan hal yang positif itu, itu. Mati bantuak itu deh, baru rancak mati. Geng motor bakundo-kundo basamo-samo akan manghadiri pangajian, balantak sorang, pacah palo. Nyo ka pai pangajian, itulah dinilai ibadah. Ka pai pangajian balantak. Nah. Jadi dilingkari oleh hal-hal yang positif, dilingkari oleh hal-hal ibadah, dilingkari oleh hal-hal pangajian, apopun profesi awak, walaupun itu geng motor. Bantuak itu juo nan lain. Abih ibu-ibu, abih dek bagunjiang. Bueklah gunjiang yang syar'i. Baa gunjiang yang syar'i tu? Ndak sampai kecek kaburuakan urang, mamuji kabaikan urang, apak-apak dan umar. Nah, rancak-rancak nan ka dicaritoan, jan kaburuakan urang. Gunjiang tu, apak-apak dan umar mati lah. Bagunjiang tu lah kecek. Sakik ati urang dek mandanga, bakecek urang di balakang urang, sakik ati mandanga. Tu nan tak buliah. Nah. Bagunjiang buliah untuak manyatukan urang nan bacarai laki bini, buliah. Bagunjiang buliah untuak mandamaikan urang sadang porang, urang sadang batangkiriak, urang sadang bacokak, bagunjianglah. Badamai situ dia dah. Si anu ni sudah tu dia elok sabananyo, nan usia batang ni. Elok sabananyo ado usia. Iyo. Ha, ambiak yang tantu dah. Si anu ni ndak bajang porang lah, ka kalah kali dek. Kan kalah kali, ndak jadi urang porang ka kalah tu. Buliah gunjiang tu. Lah, jadi ado hal-hal yang dibuliahkan, hal yang positif ujuang-ujuang, mandamaikan urang, basatu urang laki bini dia, tu buliah bagunjiang. Untuak kabaikan namonyo. Kondisi darurat sagalo macam. Untuak kabaikan, bagunjiang tu lah. Lah, untuak itu mangaji pandai bapak ibu-ibu, lah ndak bongi amak-amak jo ambo. Amak-amak nan tuo, ma nan tuo amak pado ambo? Ambo 89, Bu. Nah, tuo amak. Pak Jun lah bara umua kini, Pak Jun? Ah, 26. Ah, berarti kan tuo ambo saketek dah. Lah, lah ndak bongi ka ambo mangaji bantuak itu dia. Itu tanpa isi babuang kulik tu. Samo jo makan jaguang, tapi batu antah apo, nan takunyah. Samo makan oto, tapi ban oto nan baputa. Samo mancik mati, tapi karamik nan manganyang paruik. Samo itu. Mudah-mudahan apo nan ambo sampaikan, buang buah, ambiak elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jalan kalua tadi, Pak, Ibu? Ambo ka langsuang pulang, ado pangajian lo, liak ah. Ka kanan ko ah? Tarompa tingga lah. Di ma lah tarompa tadi? Deh, di sinyak tarompa apo? Ha, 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 ha.